dŏ kơ ta. Hello. Ya. Tui mẹ xin mà vui mọi người ạ. Lòng nông mẹ tóc mà vui. Thế nên mình đi tắm kìa. Đây. Hello, hello. Hello mọi người. Thì mă bruă anai đi làm này, đi trồng mì ở Ia Rốc. Tuy mệt nhưng mà vui, đúng không? Đây có út. Hello. Đây là sợi, đây là ơn cày, đây là chộp đây. Hello, kơ tui lu, mă bruă lu, đôč lu đó. À, mẹ cua này. Mẹ cua. Mă vui hăn. Đây là mình ăn trưa này. Đang ăn trưa mọi người. Này quay kia này, hiăp ạ. Đây là phở xôi này, đây là phở xôi hộp. Ăn cơm hộp mọi người. Đây, cơm đây. Wow, review. Đây cơm, thịt bò, thịt heo nướng. Hă, bên nhau nè. Cá này. Quay tơƀuh pơm ta. Review, pơm ta. Ôi, ñu quay ñăm. Pơm ta cũng lao nè. Soi, mà mình ăn nè. Buông, buông, buông. Ih, phơi lên câu tỏ thò nè. Ông, ba. Đây con gì đây mọi người? Con cò này, con bê bê này. Con chiếu này. Đây đang trồng mì đây này. Đây đang trồng mì. Mẹ cua. Ơ, mẹ cua. Anai, tah kơrblang. Tah kơrblang anai. Čŏk. Tah kơrblang. Wih, plap, plap dak mơ̆n bơti. Hiăp dah, Wak. Iya. Hiăp hlŭn arăng, ê. Mình làm, mình làm cả kinh. Kinh ăn, mình làm. Mình không có ăn mà. Hlŭn kơ lui lagi deh. Hlŭn kơ lui lah. Hlŭn kơ lui mơ̆n anai nè. Lui mình. Mì cua. Cái mì cua. Hiăp quay hă? Pă blin đô, ok, ta ngui pơ̆n loi kon thâo. Nè, ƀơi pơ̆n loi kon, nè, pơ̆n linh ƀơi rai nè. Quang Linh. Ơ, ti nè plơi tơ kơ ti tao. Nè, Angola. Anai, plŏng đă anai. Plŏng đă. Ih, ih, klơ, ih, rơbu. Hơi thâo kơ kuai klơ, ih.